Añárar théngor tole asé de ín añárar meri no. Honó uggwá Ruáingga. Aijja miyalwa ók goi, morot ók goi, mouloi ók goi, mastor ók goi, zindila óibo. Toi Arakkan hoito mone hoó de koum uggwá tún, añára uggwá oppress koum. Añárare endilla zulum gorer. E zulumor modde añára organization banai, banai ore competition gori ore táikkiyum né. Añárattú lagibo de uggwá organization. Toi ítalla añárattú ehón ARNC hoó de íba añárattú political representation olla gora foijje. Cúndor gori goijjí, ín hoile gom gori lamba ói zaibo. Tarfore yó ARNC baade ziín asé, ín ore incállah añára hámaka bekkúnore convince gori ore añárar koumottú uggwá one organization táka foribo de, endilla mazé incállah ó abar íba long term plan loi de incállah kucíc gori zai. Kiyólla añárattú hámaka e camp or mazé onorattú táka foredde, bidecor mazé añárattú táka foredde. Añárar théngor tole asé de ín añárar meri no. Onorattú yó no, añára ore táki de ín tui yó no. Añárattú hámaka añárar meri mazé zaibálla, añárattú bekkún mili zuli ere ham gori ere za foribo. Toi ítalla ere ekkán time 3 minit diye beci hotá hoi no farir, ekkán añí last hotá hoi. Honó uggwá Ruáingga, aijja miyalwa ók goi, morot ók goi, mouloi ók goi, mastor ók goi, zindila óibo, Ruáingga óile óiye. Fottí Ruáinggattú nizor koum azad goríbálla bekkúnottú responsibility asé. Aijja mar ferottú dheile de fuare uddá. Añárare endilla zulum gorí ere endilla zagar mazé rakí ainné de. Yiánore añárattú cíka foribo. Añárar koumore hondilla azad gora foribo de ín. Mar ferottú niyali de. Hotá hoile motto ei fuain ore añárattú zendilla añárar dórmor dua durudore cíkai. Añárar muúfanore endilla cíkai ore. Incállah, eddin na eddin añárattú azad óibo, añárar meri mazé añára incállah fuare wafes zaiyum, onorá fuare, añára wafes zaibálla kucíc gorí de. Añára hono ende kúci lagí de gorí de na. Añára dilor bútore, onorá endilla goromor mazé, zoror mazé, ei zuguri ekkán loiyóre, duk goríyore táki fare de, ín añárar dilottú bordac no óiye de tálla. Aijja Bangladecor mazé ei bosóror bútore de sair mas óiye, onorá loiyóre dol ói no faille, bout maincór loiyóre añára dol óiye. Incállah, sámottú añár mazé táikku. Hámaka, zetodin añárar koum azad no óiye, etodin onorá fuare añára táki ore, incállah, hámaka oban goille aittu. Assalamu alaikum.